media korte do-an aphan, nangtum nelitum aphan ajo pi apor, nangtum apor nangchipi ponthek apot, nelitum ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen jasemet pini nelitum pherangke amei kepha nangkok aphuthak abangke patumi hetjong Hamren DC office along non MLA kilik, mate MLA election apharman nomination ke-file ji arni last date lo patumi abangke, tarik 23. Lasi neliphan sitame party high command pen, nelitum party lo APHLC pen lo, nomination jokdun nangji pu neliphan nangkipu abangke Saturday ajo. Saturday ajo abang, ajo abangsi neliphan nangthan rong, amatsi Saturday arni abangke neli jat ta documents abang chesik longledetlo. Lapen ke puthot thu arni abangke Sunday pina. Sunday abang ta neli jat ta klem thekthedetlo. Amatsi Monday, Monday patumi ke Monday lo. Monday arni abangsi neli documents kenangji ason an tame neli chesiklo. Lapen ke hadak nelitum Hamren DC office along kepale pusitame nelitum apor palit plot lapu ta kali. Lapen ke nelitum hadak documents chesik ponpepin pule pine kalilo. Nelitum hadak documents chesik-et aphi sitame, documents chesik-et aphi si nelitum hadak pelelo. Pelelo lapen ke pu alangli Ronghang asangho lo, nomination papers abang office along ingthum damlo. Kangthum dam pen hadak inghap along inut keton abang dokok. Nangpalut longledet, hat arlo monit dolang pu pen amat nelitum aphan minute 20, mate minute 25 bak do nelitum aphan nangpanghong. Amatsi nelitum apor ateng en un longledetlo. Laso nomination paper ke-en dam abang, kelong abang, nelitum apor ateng pen kelong nangji, apor ateng kelong nangji ateng pen longledetlo, nelitum asap derchetlo, lapen angton la documents longdet aphi, nelitum puthot documents kipi damthu, nomination papers kipi damthu, returning officer aphan nomination paper kipi damthu, abang ta lata apor lit plotlo pu kali. Baji 3 chokvet. Baji 3 chokvet si nelitum pelelo. Sitame hadak Congress a-candidate Augustine Enghi, Augustine Enghi alanglitum pressure pi pen neliphan nomination paper abangke nangpadeng longledetlo. Lasi neli ta hadak aron ateng pen neli chedanlo hadak. Neli dak nangkelut, kopine 3:01 PM pusonte neliphan nangdeng nangne. Sitame baji 3 par pelang. Lapen ke nanglitum angthek nangji pulo tangte nangtum along amatsi dolo. CCTV footage doji. Neli lam ta nangkroi nangne, neli be ta nangdun nangne. Rat atum an tame neli be ta nangdun nangne, neli lam ta nangkroi nangne. Hadak CCTV footage do, hala langdamlo pente klardakpo. Sitame Congress a-candidate lapen ke hadak abarim a-MLA Mansing Rongpi, alanglitum pressure kipi ajok neliphan abang nomination nangpadeng longledetlo. Alam abangke lalo. Lapen ke neliphan nangkachesong, apor lit plotlo pu pen le neliphan nangchesong ta kali. Apor palit plot pu pen le nangchesong ta kali. Lason neli thangta neli pini press meet ta neli kedun nangji kenang ave. Lapen ke non laso a-press meet ke neli pha ingtungtepik. Sitame kepha nangkok abangke Augustine Enghi akehai ajoine si neli pha nangkoklo. Athe nelitum APHLC amonit atum alangli hem kahumri dam, pini kahumri dam, penang amonit atum do. Anut anut aphan kethandun. Ja Dhoneswar Rongphar abangke patumi Hamren along BJP agent pu cheklangdaklo pusi alangli anut anut aphan kethandun. Alangli jongsi alliance aphan lapu-ansi kachematha pusonte alangli thandundedet nangji apotlo. Athe neli ta APHLC along dobomlang. Neliphan jongsi APHLC pen nangsor plotlo pusonte neliphan nangpu aling ta halake thanglam avelo. Lasi dak pensi thekdak. Mane rat atum chini nangpo. Dak Rongkhang abangke Congress haidet sitame kachelangji ke hak keche kebe aso atum ansi pethepo. Lalo. Lasi hadak abangke la-anlo neliphan nangkechok nangthengji. Anlo. Latum kehoi. Inut banghini atum la Congress a-leader pu chekrong atumsi kehoilo lake. Ha BJP atumsi ketoi tangho. Ha Dispur pen phone nang-call tangho pu. Are, Apamo neliphan arjulo, neliphan phone nangcall lo alangli. Nangliphan CEM nangtoilong ma pu. Jongsi lapu nang-arjuset pulo alangli ta doubt song do pen neliphan pu nangji kenang avelo patumi ke. Kopi pulo alangli ningje thavre. Lasi Congress aphan, Congress atum BJP aphan keparem unji ke lake helopik alam lo. Neli inut independent di candidate kelang, independent pen pu nangkokpo, athe APHLC political party ke registration klem kelang, registered political party kelang si independent lo hedi. Lasi independent a-candidate aphan jongsi la-an kaphere pone BJP aphan kosonsi chedan haipo. Lapen an arni ta nelitum ke alliance ke kroi ingtungtepik kroikre. Sitame non abang ke rat athengno ningje dakpo, alliance Congress pen alliance abang ke neli ahin pen abang ke, mate nelitum ahin pen abang ke kroi thekthe. Kroi thekthe pu athe ke isi alam, BJP pen Congress kacheprek kopilo? Di, BJP pen Congress kopilo kacheprek ke? Lapen ke BJP aphan APHLC arat atum kopi pulo kekroikre ke, kekroikre athe ke keche kebe aso aphan alom pethepik. Di, keche kebe aso aphan alom pethepik pu apot pensi BJP aphan ke jo padap kachesonglo ke mati. Non vangthupo Congress along. Congress ta lason thakthaklo, BJP ason thakthaklo. Patumi het jong ta ha, chini ding di, Bihari atum mesi chelangtoi. Bihari atum abang ke an arni ilitum aphan nangton ahe. Sitame patumi ason son abang ke nangton haidetlo. Kopi apotlo pulo tangte Congress ajoine lo. Congress ajoine si nangton haidetlo. Athe Congress along Karbi do ke mati. Karbi atum ta nangtonlo, laso alongsi nangtonrel. Neliphan Karbi atum, methang arat atum nangkipu thang alam ave. Sitame la ha Bihar pen kevang akengsang atum neliphan nangkangton long abang neli ning dukpik. Komat ajoine lo lake? Alliance ajoine lo, lapen Congress ajoine lo lake. Lasi neliphan BJP si nangtoi, ha CM Tuliram Ronghang si nangtoi pu abang ke lake alanglitum angthek ave te neliphan nangbok thap nangne. Angthek ave pu nangkoklo athema neliphan si nang-arju thurong. Kalang pute pusi nangkarju neliphan. Ha Dispur pen phone nangcall. Phone nangcall pen neliphan number nangpaklanglo, rat aphan number paklanglo je Dhaneswar Rongphar aphan nomination paper kepa-accept-ji aphan ha Dispur pensi phone call nangkele, lapen a-number ta la-an anlo pu paklangnon. Lapen ke nelitum aphan, khei aphan chemathathe, longri aphan chemathathe pusi nangboklo latum. Lalo, aphrangsi ilitum la APHLC aphan kekroi arat atum kachechini kenangsot. APHLC akemang kopilo pulo tangte non-tribal mate keche kebe aso aphan voter list pen amen kangthanji pusi laso a-party amahang kapatheklo. Lasi kedamtang aningkan tame ASDC pen alliance dopo pu alam ta dolo, APHLC angbong pen. Lasi chingvaibom chingvaibomlo ASDC aphan abang ke keche kebe aso aphan voter list pen amen kangthan nangchedondunde pusi kapangdak. Tangte non Congress atum chedondun ma, chedondun ma laso alam apot? Congress atum non-tribal aso aphan voter list pen kangthan nangji pu chedondunji ma? Lalo, lasi ladak nelitum Rongkhang arat, Rongkhang LA along abang ke Augustine Enghee akehai aphan nelitum dengthekthe lake, open si neli pudakji. Dengthekthe, pi apot pulo tangte alangli chu kedamtang tame ajahak a-Karbi atum dak hunger strike kachesong jo 16 ni 16 akehelo ta kalilo lake, alangli ahem athikup amatlo. Alangli hem athikup amatsi ladak suluk sodak pen chenglok ladak penang kachesong dolo. Ta alangli pini arni ansi la halaso kachesong along kengkam isi dongdam plak ta ave. Lapen ke komane areng ahu keso si hospital dun parui parai ta ave, lang ebong pajirlok ta ave. Lapen la kedoji kalisi lahai akeche kebe aso atum aphan langdam-et pu tangte dak Phelangpi mate Kheroni along ke Augustine Enghee akehai si dim klong kecha. Lason a-candidate lason abangphu aphansi ilitum pahaiji ma? Lasi pudakji nelitum ke. Pudakji ladak Rongkhang LA along abang ke Congress aphan ta pidekthe, BJP aphan ta pidekthe nelitum ke. NOTA si pilapji dak ke. Itum la APHLC kekroi arat ke. Lasi alam nangkeklang ke lapulo je, lapu alangli ke kedamtang ex MAC candidate lo, Dhaneswar Rongphar akehai. Alangli ke Amreng constituency pensi kedamtang kethurunlo. Alangli aphan Central Committee along inut banghini atum kipu dolo. Je nangli chesikdetnon. Kopi pusi alangliphan nomination kapajokji aphan chesikdetnon pu kipulo. Pulo tangte Augustine Enghee akehai alangli lapusonsi bidi langno keklemji pu angring chinidun. Chinidun je che-withdraw detji pu angring anta arlo pen birta ripdunlong. Lapusi alangliphan ta chesik chedangnon pusi pulo. Pu thekthe ilitum ta mo menmen pu tangte do nangji, laso aphansi alangliphan pulo tame patumi apor ateng pen paledun un-e pusi lam hoi abang, penang la alam abang pangdaklo. Tame apor ateng paledun un-e lapu kali, hadak kecheng pen mate advance pensi alangli kele. Mo pen alangli ta pulo, chobai pu tangte dak CC camera footage doji, haladak langdam pu tangte chiniji. Lalosi penang ajak ding pen social media along tame lapu chehili sai asonsi dolo, Angtong Ingti akehai tame Amri pen pu alam penang, laso alam ta neli asap paklar ingtung. Lasi alliance kedo abangke nelitum open si pudakpo, lake chedondunde, aphrang ta chedondunde pulo. Lasi Angtong Ingti akehai Amri pen thurundedet abangke APHLC aphan kekroi arat atum, nanglitum abangke haladak ke thurdun nangnelo. Lapusi party mesen nangji. Ahoklo, party mesen nangji. Lapusi nelitum tame thurundelo pukoklo. Rat aphan kekroi le nelitum puverlo. Rat alam si kroiji lapen rat alongsi nelitum ke kaiketa do pusi kaiketa me nelitum chipuver lapen rat alongsi nelitum kedo. Lapusi Amri abangke nelitum thurundedetlo. Thurundedetlo ma nelitum alliance te kroidun hala kali. Hala kali nelitum. Hadak ke APHLC pensi. Oh. Laso apotsi nelitum hadak abangke pekdunverlo, party abangke party mesen nangji. Lasi kedamtang pen penang mo halapu akehai ta pulo, Bikram Rongphar akehai ta alangli pulo 26 constituency arat armu chingrumpet pen chingvailo, chingki chingvailo, non aphi kapadu si kachingvai abangke 22 constituency an pensi kachetong, lapen ke alliance do nangne puke 17 constituency atum ke alliance do nangne pulo. Lata dobor-idetlo. Lata dobor-idetlo alanglitum. To lata choklo. Second adun thivang thulilo, ticket kepi ta lata kachonghu mandetlo. Kachonghu mandetlo. Bang mek jangklip jirlo si chepekjoipo abisar si vangjuilo. To lata choklo. Non party ke mek kangjang si kenanglo, choklo, halahai abangke choklo to. Haladak abangke Amri ta pasik thak-ondetlo, Diphu ta pasik thak-ondetlo, Diphu LA ta. Lasi non nelitum abangke la pasik thakdundedetlo, ahoklo nelitum abangke. Lapen ke aron ateng pen pu tangte party aron ateng si nelitum ke kedamverlo. Aphrang pen party akemang kopima halasi vanglo. Party akemang ke non tribal aphan voter list pen amen kangthanji. Lapusi party akemang vanglo. Halaso ateng si nelitum ke chepharlo dundepin, akemang abang chelarondepin si lapusi vangthorlo. Lasi la vangthorlo, lapusi vangbomlo, klembomlo nelitum abangke. Anta hala Congress atum abang alliance kedo halatum si party ingruplo. Halatum non tribal atum aphan keche kebe aso atum amen kangthan chedondun nima. Chedondunde lake pudaklo. Lasi nelitum abangke dak Rongkhang LA abang ruile thotlo, ladak abangke nelitum NOTA si pipo. BJP aphan ta pipe, Congress aphan ta pipe. Lalo. Non ili pudamji abangke Rongman ameng kiku pu hedi. Election abang isi alam lo Congress haidet pen aphi kopi apotsi keche kebe amen voter list pen ingthanthedetlo pu ke lake halaso ke karju ajakong avelo rat atum lo. Athema Congress atum ke abang keche kebe aso atum pen chelang raptoi party pina. Ha angtan pen kevang atum pen. Di, dak kedo barim pu ta kali. Lasi lake ilitum mohejong ta pulo. Congress aphrang abangke hemprek nangpipedetlo amat non abang nangpiji pu hedi, laso kamatha abang hedi lake isi tharve arong pensi neli pangbar dampo. Nangli isi alam lo pining aningkan erong isi tharve arong abang. Isi tharve arong abang kethor si pethelo. Ba moning abang ke kedokji pu, laso ning kethe. Laso ning kethe ateng pu lake. Si lapu ke man meveklo ke mati. Lasi ephong jo si thordaklo pulo tangte lake thordak verpo lake. Lasi election monit ke non election kethur atum, election aphrang kopima kaningje hai haihe, isi alam kaningje hai, halasi mo klem ta klempo haidetlo pulo tangte. Tame election aphrang jongsi campaign ahut jongsi nangli ne lason, election aphrang jongsi nangli ningje haihe pulote mo election jutdet haidet aphi tame lake klem haihelo. Isi alam angthek nangtum hedi ho, nangji rat atum jongsi angthek nangji pulo tangte anuttin ta mobile phone otreplo non ke. Congress a-candidate dakdet kalilo, ha Bokajan ta Congress a-candidate atum Karbi arong campaign kedam ahut arjudunnon. Nanglitum aphan nangpahaidetlo pulo tangte keche kebe aso amen ingthanji ma nanglitum, ingthan haiji ma pu. Hadak jongsi nangthan haihe pulo tangte lake klemklelo lake. Si neli pulo ke mo pen BJP pen kacheprek thangta avelo Congress ke. Nangli Congress aphan kethap mane BJP aphan kethaplo. BJP aphan kethap mane Congress aphan kethaplo lake. Lasi lapen mo pen nanglitum pura August ni hi chi-withdraw di pu nanglitum kosonsi ke. Neli angthek nangthan ikpo lake. Kedamtang Bithung along MAC election ahut, halaso ahut Congress a-candidate do ma ave? File dunlo ke mati di. Ave, ave. Hadak ta withdraw detlo. Hata isi angtheklo. Lasi non ta nelitum angkrak pen birta longdunlo. Tame nelitum thengthiplo puke, nelitum pupe. Alanglitum ason. Hedi, patumi abang ningjelo Tuliram Ronghang si nelitum aphan nomination file dunlo pu nangketoi. Pini abang ke nangtoilong ma. Kali pu he pu. Lapen ke la-an si kaningjelo, ha Dispur pen ta phone nangle pu. A-number paklang-o. Di, contact number paklang-o rat aphan. Kopi pulo paklang haidet ke. Nanglitum jongsi ahokpet Tuliram si neliphan nangketoilo. Ke Tuliram Ronghang CM. Alangli si nangketoilo pulo tangte rat aphan halaso a-phone number abang paklangnon. Angthek avepin pen ke neli ta ningje me ke. Ningje thek neli ta. Sitame mohet jong alangli kethan. Dak ke ka-withdrawji, Congress atum ka-withdrawji pusi kachesik. Lapen ke kedamtang MAC election ta hala isi angtheklo. Lapen ke non ta lata phere memelo. Lasi mo labang ke non 26 ansi pine angthek longpo he. Lapen ke 26 aphi alangli withdraw haihedet pusitame nangli ladak dopiklang. Alanglitum angbong understanding kedoji aphan. Lasi vote abang ke chepanahok nangnelo. Haidet ta, Congress haidet ta lake BJP ke hai atenglo. Kalang. Oh, lasi NOTA along jok rong memulo. Oh, isi alamlo non jongsi ilitum MAC election nangkelelo moning ke. Non jongsi ilitum Congress aphan adim pekdetlo pulo tangte hedi, halaso a-PS, mate a-PS tin along hedi ho, latum ke netum Congress atum amonit saide pusi cheparo kapo latum ke. Kalang. Chiri arong asonlo. Latum ke nangthebompo, nangchodetpo latum ke. Lasi non MLA election haibin ta chok pu abang ke chokche. Ilitum kevangji langsi ke-ong lang ilitum. Halaso kematha nangji ke-ong lang ilitum. Lalo, nelitum jasemet parnisi het alam pusi mo pen sitame than laso atengsi neli padam ponpo. Bang pusonsi lang ajangtang atum ke chubak lang le theklok ta kaphere puson athaksi lason nangmandetlo netum pini. Athe Congress aphan sitame netum aningkan, ningkan 15, ningkan 20, ningkan 30 netum apor pi-etlo, rat atum apahai-etlo. Halaso ta arong tin, adon tin athaklo kedam alangtum Karbi rat aphan, netum aphan vote nangpinon, netum nangpahainon, netum hemprek nangvanpipo pusi nangpulo. Sita pini arni ta checharchedetlo. Pulo tangte itum kosonsi ning the unpo. Lasi lason athaksi netum abang ke lake alliance bom chedondunde pusi kecheng pen netum pulo. Lapen parnisi het sitame laso nomination ke-file ahut pen netum hong, netum aphansi nangprotest thulo hadak. Lata Congress dokok ajoinelo. Hadak Congress along Bihari Bengali atum do-o. Hadak alangtum Karbi pu ajoine netum aphan hadak Congress along keklemdun amonit atum ta Bihari atum pen, Bengali atum pen netum aphan hadak nangchesong thurapetlo. Tan-ong netum aso ereng keso pu angdeng si dolo netum. Lake athe pi apotlo pulo tangte halatum ta halatum ta nangpudunji adim abangke adak dokoklo. Latum an pudunji pulo tangte amatsi a-Congress pen APHLC chelangthu kungban nelitum klem rapet, nelitum dam rapet, nelitum mei meeting klem rapet, nelitum along arpu, nelitum Kopili homosti along arpu do-an atum klem rapet atum ta patumi dik abangke neliphan ta nangkangton, neliphan ta nangkangthi angdeng dokoklo. Pi apotlo pulo tangte la-an arni lason phuphelang nelitum. Lasonji pu mathathe nelitum. Sitame laso angdeng abang dokok pulo tangte lake Congress atum abangke dak kali chu-endetlo ma pusi matha memelo. Latum aphan pulo pulo tangte latum angbong ta chephopo pu tong kemathalo ne pilo ne. Lapen penang atum nangpulo. Latum ke BJP aphansi kam klem, BJP agent tangho pu nelitum aphan la-ansi nelitum klem rapet, nelitum asongja nelitum klem rapet. Arpu kedo la members do-an atum aphan ta la-ansi atum aphan pajaplo. Latum ke BJP along pensi tangka chovanderlo, latum BJP along pensi tangka chovanderlo, BJP agent lo pu nelitum nangputhailo halaso. Nelitum ke ethebet laso ta pulo. Kedamtang latum ke council charitanglo pusi nelitum ning dokde pusi, nelitum chepaklang nangkoklo, nelitum ning dokde te ning dokdelo. Non ta lason athak lepo pu nelitum chini. Ako lason vek pu non ephrang ta. Laso pen ajoksi nelitum abangke pulo, nelitum agent pusi nangpu mati di. Non kedam, non kevangji ke pudakpo, BJP aphan ajokthe, Congress aphan ajokthe nelitum ke. Lake ajahak atum manghu tahai rat atum. Non jongsi kejokji pulo tangte nalo nelitum kejokpo pu aning kematha dokok tahai mane. Ajahak atum aning dokde atum dopik, alliance along ning dokde atum dopik. Athe kedamtang sitame Central Committee pen kachingvai tanglo. Homosti 26 aphan ta hanglo halaso ahut. Lasi homosti 26 aphan hang-et aphi, LA committee atum aphan hang-et aphi, hadak chingki chingvailo. Lapen chingki chingvai along sitame ketep abangke lalo, hadak abangke anuttin sitame lamthe chepaklanglo, alliance along abangke dothekthepo atumsi ke-ong. Majority, 80 90% abangke majority alongsi dolo, alliance nangne pu alongsi dolo. Homosti hini anbaksi do, alliance nangji pu alam halaso ahut chingvai. Pulo tangte laso ateng pulo tangte, ahokpet kachedon abangke anuttin ta, dak abangke itum alliance along ma dothekthe pusi halaso ahut mathalo. Sitame dengbor-idetlo, central pen dengbor-idetlo, amatsi pini abangke alliance along vangjuilo. Dak pensi monit atum non ma kachepho abang vangjuilo. Alliance atum ajahak dokoklo, alliance nangnepo ajahak atum dokoklo. Lasi alliance nangnepo atum jongsi kematha atum do pulo tangte, nelitum konatlo kejokpo pu kemanghulo pulo tangte, non ta thengrong. Nelitum kipu kangtung abangke. Athe BJP aphan le pahai ta lason athaklo, Congress aphan le la pahai ta lason athaklo. Kephoji ke isivetlo. Lake rat atum ta lake chinta, chini nangji. Non abangke ha kedamtang abangke nangchobai, aningkan 15 ningkan 20 atum nangchobai-etlo pu nangchobaibelo la kalilo. BJP ong nangchobai onglo, Congress ong nangchobai onglo, Congress non BJP atum ta non ningkan 15 non chari voilo. Latum ta non arong ako damthulilo. Nelitum ke hemprek, hemprek si nangvanpidetpo pu ningjelilo. Kedamtang ko-an aningkan one hemprek apharman latum arong arong kedam. Arong arong atum rat aphan thandam, sarpi sarpo aphan thandam, kachechak tekang alam, pini arni anta papleng ningkan 15 chari-et anta papleng thedet. Lake ning oi me, lake ning duk meme. Lasi lason athaksi kedamtang alam tinidet pu kalidet ni anuttin ta. Itum Congress atum kedamtang nang, itum nangchobaidetlo ma non ke chobaibelo hala kalilo. BJP atum lason thaklo, Congress atum ta lason thaklo. Lake itum arat, itum Karbi arat atum chini nangji. Jongsi puthot jongsi itum jongsi Congress nangpahai thudet, Congress jongsi nanghaidet pulo tangte, itum kachesong thu nangji ke, ako latum aphansi itum chesong thu nanglang APHLC arat atum. Pulo tangte itum ko aphoi ko ningkan ko-ansi itum chesong retpo, ko-ansi itum chesong unpo. Laso alamsi rat aphan jasemet paklar kangtung. Congress aphan, Congress atum aphan, Congress pu party komantu pensi khei aphan kachinghon pu party kachemanlo. Dak pachu hetjong, jo padap PGR VGR aphuthak, eviction nangji pu aphuthak kachesong Karbi arat atum. Ethe bak Congress a leader di non la Congress a candidate Augustine Enghee, ethe bak kaningje lamthe kachepidun dolo ma? Lamthe kachepidunji ke helopik alamlo, hala eviction keklemji pu abang kaphere thektik thansi boha kechak thu. Adim alongsi, alongle alongsi boha kechak thu. Lasi lason atum aphan ke election le haidet sitame, lake ha konat ne pen angtan pen kevang keche kebe aso atum aphan ke lake, latum ke arplung ahelo. Si APHLC akemang abang ke lake tenine det nangji rat atum ta. Lapen APHLC along, APHLC aphan kekroi rat atum sitame, APHLC akemang, mate ilitum akemang abang ke tenine det nangji lapen chelarle det nangji. Kachelar ilitum akemang ke lake keche kebe aso aphan voter list pen ingthan nangji lapen ke longle phelang kipi an tame lata ilitum cherai lap nangji lapen laton arplung lap nangji pusi ilitum akemang. Lasi Congress pen kachelang pulo tangte lake ilitum tame keche kebe aso atum aphan dak adim aklong pethir klong nang pu laso kachekroidunlo lake. Lasi nelihin pen abangke labangso alliance abangke neli ke, nelihin pen klardaklo, neli ke lake chekroidun thekthe. Lake Congress aphan kepahai lake BJP aphan kepahai atenglo. Athe thang kacheprek ave. Keche kebe aso aphan pensi latum chelang raptoi. Ilitum BJP aphan abangke ilitum jongdun thek. Lapen jongdun nangpo. Keche kebe aso aphan alom kepethe. Ha voting rights kipi tangho, ha longle phelang kipi tangho. Lahai ke ilitum jongdun nangpo lapen mepik alamlo. Setame lason dak thak anut kaprek atum aphan, non Congress atum. Congress atum ta keche kebe aso pensi chelang toilo. Si non abangke dak Rongkhang pen abangke. Rongkhang pen abangke ilitum Congress aphansi kipi nangji pu ke le BJP aphan kipi atenglo lake don atum. Lasi patumi nomination alam abangke kaprek thangta kali, nelitum aphan lake apor lit plotlo pu ke lake lam chobai. Lapen non neli kaningje alamsi neli lam arjun nanglapji pu lapu kali. Nanglitum angthek nangji pulo tangte Hamren DC office along damnon, nangtum just ahokpet lam chiningtung pulo tangte hadak damnon, nangtum angthek longpo. Nelitum chingki chingvailo, nelitum lam chedanlo hadak. Nangkroi, nangkroipo pulo. Apor abang chelang-etlo. Choklang pulo. Bang nangkroipo pu ahutsi Congress atum abang nang-utpat dundunlo hadak. DC office kipriji an thakthak. Lason a-situation si hadak ka-create lo latum. Mane neliphan, mane hala BJP atum abangke chedan ahe. Neliphan abangsi nangchedan kam nangthe. Neliphan nomination apa-file longledetji aphan. Neliphan la-an aphere lo ma. Neli jongsi nomination file fedetlo pulo tangte kehaiji abangke kokdong lo ma Congress atum. Kali ke mati. Party high command atoi pensi nangli abang nomination pidunlo pusi nangli ningjelo. Te party high command pen abangke Congress pen alliance do pusi dak abangke chepate tedetlo pu angthek si keklanglo. Puvoiphitlo pulote nangli koson, nangliphan kosonsi nomination kapa-file thulo la? Neli amen abang ta sungselo setame Central Committee pen abangsi. Dei, monit atum mathaji, Angtong Engti kehai, Central Committee pen Angtong Engti hai pusi mathali methang, Angtong Engti kehai kali, Angtong Engti kehai pen anut kapreklo. Chesik non, file damnon pu. Laso atengsi neli ke file damlo. Non mat ke neli ningje dak ingtungte. Athe neli party alongsi dobomlang. Neli ningje mechit si ningjepo. Setame, neliphan jongsi penap penapdik pen jongsi nangli dak so party along kedoji ot avelo, nang sorplot pu neli hala abang ko ningje thupo. Lasi alam ke ahoklo, neliphan party pensi nangketoi. Jongsi kali pulo tangte alanglitum kali pu ningje non, lapen ke jongsi party pensi nangketoi kali pulo tangte neliphan aron ateng pen dei nang expel plot non. Jongsi neli jongsi kechokchevek, neli ning kehang ateng pensi, neli jongjong ning kehang ateng pensi neli keklem kedam pulo tangte neliphan kopi action ma nang-enji en. Pasi alamthe peklar nangji dolang. Nanglitum abangke non APHLC abangke candidate avedetlo Rongkhang abangke. Kalang. Tangte nanglitum ke alliance ke kroikre pu atumlo. Kalang. Pulote komat aphansi non adu election abangke support dunpo? Lasi komat aphansi ka-support dunji ma pu alam damde aphrang. Aphrangsi ke isi party alam atoi ta neli isi ka-respect lo. Lapen ke dak Rongkhang arat ke nangtum kadokave ta non along ke social media ot, anuttin ta ot rep saidelo, dak theklongji. Anuttin ta lamthe chipi replo. Nelitum ke Congress aphan thulok ke lake vote pipe pu. Lapu ta kelang, lapu ta kamatha pensi neli ke file dunlo. Lasi neli ahin pen abangke kipudamji ma komat aphansi kipiji ma pu abangke lake madu ta manghu nangne, BJP aphansi pinangji pu neli pupe. Lapen Congress ta pinangji pu neli pupe. Hadak dolang ke NOTA along jok nang. Oh, kopi chonghoi pu ilitum a-voting rights kachepater nangji ke. Athe nanghaidet ta lason thakthak lo ti, BJP aphan koson ma kachesong. Lason thotlo Congress aphan chesong nangji ke. Nangli hemprek nangpiji pu kosonlo, hemprek le nangpiji pu alanglitum ningje pusitame ningkan ko-an ne Congress aphan ta varsai pi-etlo. Halaso abang ke hemprek nangpipo puta, hemprek alam aphuthak ke ningje masi hai. Non power avelo, hemprek nangpipo, hemprek pelong nang pulilo. Lasi neli ahin pen abang ke, neli ahin pen abang ke NOTA si neli ke pivekpo. Neli voting rights neli chepaterte. Neli kemang along si non ta neli charjap theplang. Neli laso kemang along keche kebe aso amen voter list pen kangthan lapen ke hemprek apharman along si neli non ta neli arjap theplang. Lapen ke Mohetjong hala Sarki Rongphar kehai alam lo hedi. Alangli kengkam kachejor abang ke mepiklo. Lapen alangliphan APHLC kekroi arat atum alangliphan choro nangji. Athe alangli inut alliance kroikre puta charjap thip. Lapen ke alangli chini pame. Oh, alangli kachini ateng si nelitum aphan nangthanlo. Ne Congress kehai ke lake BJP kehai ateng lo, thang kacheprek avelo pu. Nelitum aphan nangthan pame. Lasi hadak arat sitame. Oh, alliance pen ticket kelong abangphu aphan abang ke vote kejok lake BJP aphan kejok ateng lo lake. Lasi hadak akehai Sarkiri Rongphar nangkeja mate nangkarjappi along arjapdun thipji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen ke kaprek homosti along APHLC atum kethur. De nelitum a-party president ha Amri LA halahai along nelitum kipudunji athai ave, athema nelitum si kelonglo ke. Oh, nelitum si kelonglo apotsi halahai along pa nelitum kipudunji athai ave, lapen un-an abang ke nelitum ahin pen cherapdunji. Lapen ke jongsi Mohetjong alam lo ha nomination ke-file alam lo ha, neli jongsi nomination ke-file pen jongsi chokchedet pulo tangte neliphan action kopima nang-enji, nang-en tame. Hala ke neli ahin pen chekroi. Sitame rat aphan abang than peklardak nangji. Alangliphan expel plotlo pu chot ke chokche. Neliphan jongsi action nang-enji pulo tangte, kopi apotsi neliphan action nangke-en ma, hala abang ta rat aphan than peklardak nangji. Lasi neliphan jongsi nangbokbomlang, Tuliram Ronghang pensi, akehai pensi tangka kachovan pu jongsi nangbokbom. Lapen ke neliphan jongsi neli Rongkhang pen nomination ke-file dunji pu pen, pu amen pen jongsi Tuliram Ronghang pensi tangka kevan tangho pulo tangte, BJP atum si nangtoi pulo tangte, hadak Howraghat ke ante. Howraghat along ke party a-general secretary si nomination ke-file dunlo. Lapen neli alangliphan thang kan akeheno mathadunde. Muthe kepangbar dam alam chot. Neli alangliphan choro. Oh, APHLC amahang kangmur abang lo alangli ke. Hadak ta Congress aphansi jok nangji pu adim lo. Congress aphansi alliance ticket kipi adim lo. Party pen ta chetoi la. Oh. Hadak abang ke thanglam ave, non neliphan abang ke. Lasi neliphan jongsi nangpuji pulo tangte hadak ta putha. Lapen ke nai pen neli ta peklangpo. Sitame neli pini abang ke neli APHLC party aphan kepaheno dunji, mate keparem dunji pu aphan ke kali. Neli non anta APHLC alongsi dobomlang. Si APHLC apharman si neli klembomji, APHLC kepahai asai si neli klembomji. Si choklo di. Nelitum ahin pen abang ke kaprek thang kipudamji athai avelo, la-an avelo. Kardom.